Теке. Тәвәкәл. Тамыры нык ағас ҡоромаҫ. Бөгөн Тамыр тәүлек әйләнәһенә эшләгән, үҙенсәлекле проекттар сығарған. Бөтә Рәсәйгә танылған ҡеүәтле канал. Тамыр тапшырыуҙары башҡорт телен бар донъяға яңғыратты. Сәлам, ҡыҙҙар, малайҙар. 1992 йылдың 2 мартында Сәңгелдәктең беренсе тапшырыуы эфирға сыға. Тамыр тарихының тәүге бите шулай асыла. Тау-тау хәбәр яңылыҡтар хеҙмәтендә эшләүсе йәш хәбәрселәргә алда, ялда юҡ. Көн һайын тура эфирҙа Тау-тау хәбәр өйә улар. Хәбәрҙә булайыҡ. Беҙ һеҙҙең өсөн эшләйбеҙ. Тырыш тамырҙар бер кемде лә ҡабатламай. Уларҙың үҙ юлы. Ошо юл буйлап республикабыҙҙың иң билдәле брендтарына сәйәхәт итәбеҙ. Әйҙәгеҙ бергәләп, ҡымыҙ юлы буйлап. Так вкуснее. Әлләсе. Заман йәштәре өсөн иң теккә уйын. Этнолайк. Ҡапма ҡаршы ике донъя. Телевидение менән интернетты дуҫлаштыра. Альбина өләсәй беҙҙе халыҡ йолалары менән ылыҡтырһа, беҙ уны Instagram сәрҙәренә өйрәтәбеҙ. Бәлки мин дә блогер булып китермен әле. Тамыр. Акыллы. Алсаҡ. Аҡылдың юлдашы — бәхет, тамырҙың юлдашы — ижад. Тамыр донъяһында ижад ҡайнай. Бер-бер артлы өр-яңы проекттар донъя күрә. Беренсе башҡорт сериалы «Бирешмә» Тамырҙың оло ҡаҙанышы. Тормошта үҙ урынын тапҡан. Һынауҙарға бирешмәгән үҫмерҙәр өсөн премияла булдырҙык. Бирешмә. Беренсе үҫмерҙәр премияһы. Тамыр селтәре. Республикабыҙҙың ижади мәктәптәре хәҙер беҙҙең менән бергә оло телевидение донъяһына аяҡ баҫты. Үҙ видео контентыңды булдырырға теләйһеңме? Әйҙә, һин дә беҙҙең селтәргә үҙ биҙәгеңде өҫтә. Тамыр фильм әкиәттәрен Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙә лә яратып ҡарайҙар. Шүлгән таш, Ҡоралай, Ҡолонҡай, Ҡамыр батыр, Умырзая. Йөрәккә үтеп, таш күңелдәрҙе иретә. Яҡшылыҡтың яҡты көсөнә ышандыра. Башҡорт телендәге Нурбустан анимация сериалын да беҙ ижад итәбеҙ. Физра, махсус хәбәрсенең спорт блогы. Һин иң көслөһө, иң йылғыры, иң етеҙе, иң шәбе. Тимәк, Физра тапшырыуы тап һинең өсөн. Бейе. Беҙ хәҙер бейетәбеҙ ҙә. Республикабыҙҙың иң шәп бейеүселәре беҙҙең өсөн тыпырлай. Ҡош юлы балалар, хыялдар бейеккә илтә. Талантлы йәш бартирсылар өсөн иң текә проект. Артыҡ бала булмай. Күп балалы ғаиләләр тураһында сағыу һәм фәһемле тапшырыуҙар циклы. Әкиәт китабы. Мөғжизәле әкиәт донъяһына тиәле сәйәхәт. Бауырһаҡ. Иң тәмле тапшырыу. Дөрөҫ туҡланыу. Ҡыҙыҡ та, файҙалы ла. Юя ҡаласығы. Уҡырға өйрәнгем килә тиһеңме? Юя ҡаласығына юллан, үҫкәнем. Шәп арба. Был тапшырыу оҫта ҡулдар өсөн. Егет кешегә 70 төрлө һөнәрҙә әҙ. Өйрәнгәнең үҙеңә. Уна егеттәр, беҙҙең кәштәбеҙ әҙер. Байтус. Илағансы көлдөртә лә, шаярта ла. Ныҡ ҡыҙыҡ тапшырыу. Тамыр. Моңло. Маҡсатлы. Матур. Тамыр телеканалының хатта йыр студияһы ла бар. Музыкаль фильмдар, клиптар, альбомдар, концерттар. Йыр-моң ҡанатлы Тамыр йырсылары республика кимәлендә үткән күп сараларҙың сағыу биҙәге. Сулпылар йондоҙҙар ҡабыҙа. Билдәле йырсыларҙың оло сәнғәткә юлы Тап Сулпылар телевизион конкурсынан башлана. Сулпы башҡорт ҡыҙҙарының яратҡан биҙәүесе. Алда гөл. Ҡупшыҡайҙар өсөн иң зауыҡлы тапшырыу. Һорау плюс яуап, портрет. Бәхет ниндәй төҫтә? Тапшырыуҙа ҡатнашҡан ҡунаҡтарыбыҙ ошо һорауға яуап эҙләй. Һеҙҙең һорауҙар миңә бик ныҡ оҡшаны, тетрәндерҙе, бала саҡты иҫкә төшөрҙө. Ялдарым тик яныңа иртәләр. Тамырҙың төп маҡсаты бала күңеленә изгелек сәсеү, кешелекле, ярҙамсыл булырға өйрәтеү. Шуға беҙ мәрхәмәтлек байрамдары ойошторабыҙ һәм тиҫтерҙәребеҙгә ярҙам итәбеҙ. Турнаҡай, бергә осабыҙ телепроекты һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балаларға ҡанат ҡуйҙы, ышаныс бирҙе. Бәләкәй принцессалар балы. Сәләмәтлеге сикләнгән ҡыҙҙар өсөн үткәрелгән иң матур байрам. Балға килгән һәр ҡыҙыҡай үҙен әкиәт донъяһында йөрөгәндәй хис итте. Һәр баланың йондоҙ булырға хаҡы бар. Әсә йөрәге йәмәғәт ойошмаһы менән берлектә үткәрелгән Таланттар йондоҙлоғо проекты күп йылдар сәләмәтлеге ҡаҡшаған балаларҙың хыялын тормошҡа ашыра. Сәхнәгә юл аса. Тамыр. Ҡыҙыҡ.
Кыйыу. Ырытлы. Ай текә, компьютерды 5 бармағы кеүек белгән, робототехника менән ҡыҙыҡһынған, йомро башлы текә йәш конструкторҙар өсөн. Ай текә дигәндәр. Фән-таш тапшырыуы бәләкәй ғалимдар өсөн мауыҡтырғыс һәм файҙалы. Уйлау, күҙәтеү, иҫбатлау кеүек супер һәләттәрҙе үҫтерергә ярҙам итә. Геройҙар беҙҙең арала документаль фильмы үҙ ғүмерҙәрен аямай, башҡаларҙы ҡотҡарыу өсөн ярҙамға ташланған ҡыйыу үҫмерҙәр тураһында. Сиктәр юҡ. Герой балалар. Телевизион тапшырыуҙар циклы. Тапшырыу геройҙары үҙенсәлекле балалар. Тормошҡа зарланмайҙар. Күңелдәре лә асыҡ уларҙың. Донъяға ла тик яратып бағалар. Бейегерәк тапшырыуы Башҡортостанда йәшәүсе иң тырыш һәм өлгөр ҡыҙҙар-малайҙар тураһында. Һин дә уларҙан ҡалышма. Бейеккә ынтыл. Бирешмә профи. Киләсәктә ниндәй һөнәр һайларға белмәйһеңме? Бирешмә сериалы геройҙары Данир, Гәлсәр, Гөлгөнә, Хәйҙәр һиңә ярҙамға киләсәк. Тамыр. Рухлы. Рәхмәтле. Тамырҙарын яҡшы белгән, теле, тарихы менән ҡыҙыҡһынған кешенең ҡанаты ныҡ була. Башҡортостанда йәшәүсе һәр бала үҙен ҡанатлы итеп тойһон, тамыр менән бергә булһын. Был беҙ тапшырыуы республикабыҙҙа йәшәүсе төрлө милләттәрҙең ғөрөф-ғәҙәттәре менән таныштыра. Иң йылы телепроект Төньяҡ Амурҙары иле. Тарихҡа ла сәйәхәт ҡылабыҙ. Тамыр фильм әкиәттәре кинотеатрҙа, ҙур экранда. Һәр аҙна шаршамбы көнө Родина кинотеатрында йәш тамашасыларыбыҙ йыйыла. Был осрашыуҙы беҙ һағынып көтәбеҙ. Акмулла. Башҡорт әлифбаһы. Был әлифба ябай түгел. Һәр хәреф тотош бер тарихты аса. Башҡортмон тигән һәр ғаиләнең түрендә мотлаҡ булырға тейеш китап. Ә хәҙер күңелле математика. Тейфи регион бөтә Рәсәй телевизион конкурсында Тамыр телеканалы 8 тапҡыр бронза арфиға лайыҡ булды. 21 тапҡыр «Включайся» халыҡ-ара балалар телефестивалендә еңеү яуланы. Беҙҙең заман геройы конкурсында 5ләттә еңеүсе. Смиротворец конкурсының 3 алтын статуэткаһына лайыҡ булды. Юлдаш кабель һәм интернет телевидение өлкәһендәге Алтын Нур премияһының 2 тапҡыр еңеүсеһе. Тамыр ихлас, саф күңелле, рухлы балалар донъяһы. Бында ялғанлыҡҡа, яман уйҙарға урын юҡ. Тамыр менән үткән балалар бәхетле. Сөнки улар бәләкәйҙән туған телгә һыйынып, туған моңдоң йәмен, тәмен тойоп үтә. Яратабыҙ тамырыбыҙҙы. Беҙҙең тамыр.